Šukar adlen amen, sarani nevi pijengi edicija. Šeruno ministri Aljbin Kurti vakergja kaj asteripe Germanijako te e Francako ano dijalogi e Srbija, si to but mahatno vaš e Kosova. Komentindo e vizita e maškar le dejutnesko ano dijalogi Kosova-Srbija Miroslav Lajčak thaj duje avrune godi dejutnengo e Germanijake kancelaresko thaj Francake presidentesko, o šeruno ministri Kurti vakergja kaj adžukerla olengo phikuipe. Odoleske prekal leste akala duj tema zorale, ka žutinen maškar le diipe e Brukselesko vaš e krisjone ljekanipe obligutno, kote si to ano centro reciprokuno pendžaripe. Ano agore kurkesko kerdile publikune duj lila e Germanijake kancelaresko Olaf Scholz thaj Francake presidentesko Emmanuel Macron, kote kergjola kharipe e Kosovake šerune ministresko Aljbin Kurti, thaj Srbijake o presidenti Aleksandar Vučić vašo normalizipe, so maj sigutno e ljedipesko maškaro duj thana. Pe paraštuj dive 9 septembrea maškar le dejutne ano dijalogi Kosova-Srbija Miroslav Lajčak, ka ovel palem vašo vakeripja ani Priština thaj Beogradi. Numa jaka javer, amaljime e duje godi dejutnencar e Germanijake kancelarea Olaf Scholz thaj Francake presidentea Emmanuel Macron. Akava konfirmisalo ano Berlin, kotaro avazdenutno e Germanijake raipesko Steffen Hebestreit, kova vakergja kaj resipe vizitako ka ovel vaš te dikhel kola si to opcije šajune ano evolviripe normalizipaske ljedipengo. Ano agore kurkesko kerdilo publikuno ano medije duj lila, odova e Germanijake kancelaresko thaj Francake presidentesko, kote kerdilo kharipe e Kosovake šerune ministresko Aljbin Kurti thaj Srbijake presidentesko Aleksandar Vučić, vašo normalizipe so maj sigutno e ljedipengo maškaro duj thana. Eks ministri avrune bukjengo Enver Hodža i kritikingja o raipe thaj e ministrija e avrune bukjengo, vašo na pendžaripja e Kosovako kotaro tema. Prekal jekh posti ano Facebook, avdive ov hramingja kaj e Kosova kergja duj berša bizo dajekh pendžaripe, numa i dženipe ano maškar themutne organizacije, ni jekh bilateraluno partneriteti thaj ni jekh ljekanipe Evropake Unijako. Numa i vakergja kaj akava si to avruni politika e tromale peripesko. Paluno pendžaripe e Kosovako ulo kotaro Izraeli anglo duj berša. Avdive adikerli ceremonija vašo 23 berša e formiripaske Kosovake policijako, kote lelje kotor uče themeske personalitetja, diplomatja thaneske reprezentja institucijenge thaj maškar themutne. Ani ceremonija vašo 23 berša e Kosovake policijako lelje kotor e presidenta Vjosa Osmani thaj šeruno ministri Aljbin Kurti. Presidenta Vjosa Osmani vakergja kaj e Kosovaki policija si to jekh kotaro maj mahatne skale amare themesko, thaj kola khelde mahatno roli ano konsolidipe amare themesko. Ani akaja ceremonija e policijake formiripesko vakergja kaj akaja institucija ano sa pere segmentja nane jekhuno kotaro themesko astaripe, numa i si to ini jekh kotare historija maj suksesuni sar šaj te formiringjol thaj te vazljol pakjavipaske institucije. Osmani ljepargja ini policijen kola javerinde dživdipe ani buti šrdindoj kotaro Enver Zymberi thaj javer policija kola dende dživdipe vaš te servisinen o them. O Kosovako šeruno ministri Aljbin Kurti dengja nota akal institucijako e kredibilitetea kola agorinla e decisipea pere obligipja ano garavipe sovrinitetesko thaj siguripesko e thaneske dizunengo, thaj ano maripe mamujo krimi. Numa i o šeruno egzekutivako rodingja kotare Kosovaki policija, kaj te ovel ano učo niveli obligipesko, ano garavipe siguripesko thaj dizunengo dživdipe. E sa rodipjencar kotaro institucionalne reprezentja ini avdive na šrdingja o nevo školako berš. Sa rezultati e grevako. Ko maškar vakti Centralno koncili e grevistiengo zbašk prekal jekh reagipe deklarinde kaj palune divesi phiravdi presija mamuj o šeruno kotaro zbašk Rahman Jašaraj, mangipea te šantažinjol. Koncili grevistiengo kerde apeli e dadalariengo kaj te ciden vasta kotaro metode presijake mamuj o grevistija, palo so prekal lende akaja forma ano nijekh dromipe greva na ka ačhavjol. Ini apelinde ko rendoske organja kaj e godžaljipea te dikljaren atakeske o vipja i džune diveste kova ulo mamuj o Jašaraj. Phiravgjola e kampanja vašo bajaripe godžaljipasko mamuj e violenca ani familija. Ano rami e proektesko edukipe mamuj e violenca ani familija, thaj seksualno čhelalo tretiripe, phikuime kotaro Departamenti e Amerikake themesko vašo narkotikune pučipja, thaj implementipe krisesko. Ano lansiripe e kampanjako kerdilo pe džanipe kaj vašo 6 maseka anglune akale beršeste, ani sa Kosova raportisale 31.300 o vipja e violencake. Kampanja si la pe resipe aktivizmi mamuj e violenca ani familija, identifikipe umaliengo e dizunengo, ano prasave hakeske sistemesko thaj informipe, phanglo olenge hakja, sarini prasav, ano mehanizmija e hakesko thaj rodipe e juridikune ažutipesko bizo love. Penakhipe ka dikha harni intervista kotaro talo ministri vaše kultura, terne thaj sporti, Sulejman Elšani, phanglo leske šerune objektive ani buti. Pa, objektive si te oven vaš o terne komunitetenge Roma maškar Lipčanja, te oven maj buderi aktivune, peri so dikhava kaj o terne nane pen but aktivune i ni kotar akala trin komunitetija. Peri so si buderi formalune grupe, naformalune grupe e ternenge, si grupe kola si ton ano centreja e ternenge, ano buderi thana e Kosovake, numaj na si terne kotar o romano komuniteti. Šaj ka mučingjova te resa te o terne te oven kotor akale centrenge, vaš o terne sar si akava već startingja ano Prizren, kote o terne kotar o romano komuniteti phiravena pere aktivitetija ano ternenge centrija, thaj akala bukja mangla pe te oven i ni ano javer komune. Peri so džana kaj terne si olen mangipe vaš te keren buti, odola volonterijuno, thaj te phiraven buderi aktivitetija vaš o komunitetija, numaj o problemi si to kaj on na si olen bovipe. Maj angluno objektivi si te ovel odova kaj o terne te ovel olen pere buvlipja ano sakoja diz kote džildinena o komunitetija Roma maškar thaj Lipčanja, a i ni o javer terne. O Roma si olen jekh barvali historija, barvali kultura, jekh olendar si po vi čhib. But sikate ko 5 novembri ka manifestinjol o lumjako dive romana čhibjako. So ka ovol ani agenda ministrijako vaš kultura, terne thaj sportja vaš akava dive? Angle nesave dive startingjum te kerav lafipe e buderi aktivistencar kotar o romano komuniteti, kova si tov ani Kosova, startingjum e Prizreno, akana ka startinav i ni e javer komunencar, vaš te vakerav lencar so si olen pe plani te gatisaren vaš o hramipe e maškar tremutne dive e romana čhibjako 5 novembro, thaj te gatisara jekh beraberunjo aktiviteti kote šaj te hramina akava dive, peri so si tov jekh historikuno dive kova ovela vaš o romano komuniteti. Džanipeja kaj o romano komuniteti si ole jekh barvali kultura, ani romani čhib, ani romani muzika, ani romani poezija, thaj ano teatro. Akava te oven jekhune thaj te hraminen akava dive i ni ani Kosovo. Sar si prekalo meteorologija, avdivuno samaj sine ververutno e kameske intervaliencar, kote o diveske temperature resle dži pe 26 Celsius ano maškar e divesko. Numaj tahara džukergjola te ovel tato sama e kamea, kote o diveske temperature ka resen kotaro 25 dži pe 28 Celsiusja. Akava sine sa so gatisargjam ane nevi pjenge edicija. Ačhoven amare programencar.